Lungdamna Lai Siangtho John a lian 21, a neu 15 pan 19 ciang. Amaute in zing an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, John tapa Simon aw, hih mite sangin kei nong it zaw hiam? ci-in a dong hi. Peter in, Kong it zaw hi, Topa aw, nang kong it lam na thei hi, a ci hi. Jesu in, Ka tuute na vak in, ci-in thu a pia hi. Jesu in Peter kiangah, John tapa Simon aw, kei nong it hiam? ci-in a nih veina a dong hi. Peter in, Kong it hi, Topa aw, nang kong it lam na thei hi, ci-in a dawng hi. Jesu in, Ka tuute na cing in, a ci hi. Jesu in ama kiangah, John tapa Simon aw, kei nong it hiam? ci-in a thum veina a dong hi. Kei nong it hiam? ci-a thum vei a dotna hangin Peter dah a, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nang kong it lam na thei hi, a ci hi. Jesu in, Ka tuute na vak in. Ken a man takpi kong genin ah, na khangno lai-in na kawng ngakin na utna mun khempeuh ah na pai thei hi. Ahi zongin na teek ciangin na khut zanin midang khat in na kawng ngaksak ding hi a, na ut lohna munah nang hong paipih ding hi, a ci hi. Tua thu a genna in Peter in bangci bang sihna tawh Pasian minthangsak ding cih Jesu in a genna ahi hi. Tua thu a gen khit ciangin Jesu in Peter kiangah, Ka nung hong zui in, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.